Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, kaji 54 kaw na 58 hta na rai nga ai. Yesu mahtang myihtoi gaw tinang a buga hte nta hta n rai jang she, arawng lu nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam hpe na lu ga ai. Shinggyim masha gaw manu dan la ai ni re. Chyum laika hta e anhte a hkumhkrang gaw Madu Yesu a hkumhkrang re, anhte a wenyi mung Madu Yesu a wenyi re, nga nna tsun da nga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a hkrang bung sumla hte maren hpan ga ngu, dai ni na kabu gara shiga hta mung tsun da ai lam ka da nga ai re. Anhte ni galaw ai amu shagu gaw manu dan nga ai. Anhte yawng tinang a matu shing n rai, tinang a dum nta masha ni a prat nga pra sa lu na matu, dingman ai hte amu galaw shakut nga dingsa gaw, Karai Kasang ra sharawng ai wa nan rai taw nga sai re. Shing rai, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta, Madu Yesu hpe laisama galaw ai dum nta masha ni kaw na sha n rai, nga nna masha ni tsun ai lam gaw, Madu Yesu a bau ya ai kawa a magam bungli hpe tsun mayu ai lam re hpe mu chye lu nga ai. Dai zawn sha, kun dinghku de ni yawng hte e, tinang a asak hkrung nga pra sai aten ladaw ni hta, Yesu, Maria kun dinghku hpe kasi yu la let, tinang a prat hpe man man shakut gun hpai sa let, asak hkrung nga ga ngu n-gun jaw dat lu ga ai law.